Partai Keadilan Sejahtera masih belum menentukan arah bakal calon Pilwali Banjarmasin 2020. Sementara sang petahana Wali Kota Banjarmasin nang merupakan mantan Ketua DPW PKS Kalimantan Selatan ini sudah mendapatkan dukungan dari PKB wan Partai Demokrat. Dukungan nang diberikan partai lain ini menunjukkan bila wayah ini sistem demokrasi sudah sehat atau bersaudara dalam berdemokrasi. Partai Keadilan Sejahtera masih belum menentukan arah bakal calon Pilwali Banjarmasin 2020. Sementara sang petahana Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, nang merupakan mantan Ketua DPW PKS Kalimantan Selatan ini pun sudah mendapatkan dukungan dari PKB wan Partai Demokrat. Ketua DPD PKS Banjarmasin, Hendra, wayah ditakoni Prima TV, di sela-sela tasakuran Harlah ke-22 PKB di Hotel Rodita, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, tengah hari Sabtu 15 Agustus 2020 memadahakan, dukungan yang diberikan partai lain ini menunjukkan bila wahini sistem demokrasi sudah sehat atau bersaudara dalam berdemokrasi, sehingga siapa pun kader PKS nang terpilih wan mendapatkan dukungan berbentuk SK dari Partai Keadilan Sejahtera, maka harus didukung wan dijalankan amanahnya. Hendra menegaskan, walaupun masih belum secara resmi, nampaknya PKS akan memberikan dukungan ke Mustafa Zakir, bukan ke Ibnu Sina. Sehingga sebagai kader tentunya akan memberikan dukungan pada pilihan partai nang menjadi komitmen bersama. Hendra berharap kadada perpecahan dukungan dari kader walaupun keduanya nang maju dalam Pilwali Banjarmasin ini adalah kader PKS namun berbeda partai pendukungnya. Menurut Hendra, hingga wahini Ibnu Sina masih tercatat sebagai kader tapi akan dilihat kembali ADRT partai atau secara keorganisasian apakah melanggar atau kada. Ini memang kita tetap masih menjadikan beliau itu adalah kader gitu. Sehingga kalaupun ada, kita akan mengacu ke ADART gitu. Jadi kita akan cek dulu ADART, kalau memang misalkan ya harus dicek, ya maka kita akan mencek secara keorganisasian begitu. Bang, alasan tidak lagi mendukung Ibnu Sina apa sih, Bang? PKS padahal kan kader sendiri. Nah, untuk itu saya tidak bisa memberikan konfirmasi karena ini ranahnya bukan ranah saya, karena ranah kita di Kota Banjarmasin saja. Nah, kalau dari Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, menyatakan bila masih menjadi kader PKS, walaupun mendapatkan dukungan dari partai lain. Tetap kader malah walaupun di luar, Ya, sampai sekarang kan masih kan sekretaris. Oh, iya. Pak, ada Mustafa, seandainya didepak dari PKS, Pak, kan maju juga nih, Pak Mustafa juga maju. Jadi saya kira kalau urusan depak-mendepak itu bukan tradisi lah mungkin ya, tapi kita saling menghormati saja. ADART-nya memang boleh kan apa tuh, Pak? Kalau aturan di internal mungkin DPP yang lebih tahu, ya kan? Ini ada kadernya yang juga maju, incumbent gitu. Kemudian jadi dua-duanya mau kader PKS maju. Saya kira itu bagian dari dinamika demokrasi. Pak, ada nggak, Pak, mempertanyakan ke DPP kenapa usulan Sampai sekarang kan belum ada yang resmi, kan? Nah, kami diminta oleh Habib Abu Bakar sampai menghadap untuk duduk manis saja, tunggu prosesnya. Kan kita duduk manis saja untuk mengikuti proses karena semua sudah kita lalui. Berjenjang dari kota DPD, ke tingkat provinsi DPW, sampai ke DPP kan sudah diproses. Jadi saya kira ya silahkan lah. Walaupun kalau diminta apa, ditanya apakah masih berharap, ya masih berharap. Ya kan?